Le riz est un aliment de base partout dans le monde. Pour répondre à la demande croissante, certains agriculteurs ont commencé à cultiver du riz hybride, mais cela requiert beaucoup d'engrais chimiques. L'usage excessif d'engrais chimiques et la monoculture intensive ont rendu les cultures susceptibles aux ravageurs et aux maladies. Le faux charbon du riz est l'une de ses principales maladies. Les agriculteurs ont donc davantage misé sur les pesticides toxiques, nuisant ainsi à leur santé et à l'environnement et en s'endettant. Dans cette vidéo, nous allons apprendre comment reconnaître le faux charbon et comment le gérer sans usage de produits agrochimiques nocifs. En raison de la maladie, les graines ont une couleur et une texture crayeuse, ce qui affecte la mouture et la cuisson. Pour gérer la maladie, utilisez des semences saines provenant d'une variété résistante. Avant de semer, faites tremper les semences dans de l'eau très chaude pendant 10 minutes. Puis, trempez les semences dans de l'eau à température normale et traitez-les avec un champignon utile comme Trichoderma. Si vous ne disposez pas de Trichoderma, faites tremper 1 kg de semences de riz dans un demi-litre d'urine de vache mélangée à 2,5 litres d'eau. Semez plus tôt pour éviter la maladie. Assurez-vous que votre champ ne devienne pas trop humide. Laissez-le sécher après une irrigation profonde. Gardez les fossés délimitant le champ et les canaux d'irrigation exempts de mauvaises herbes. Plantez des cultures plus hautes telles que le maïs comme bordure autour de votre champ de riz. Utilisez du fumier à teneur modérée en azote et aspergez des stimulateurs de croissance organique comme le thé de vermicompost. Chaque fois que vous voyez des signes de faux charbon, préparez une solution avec des feuilles de basilic et de bétel et aspergez-la 1 fois par semaine. Enlevez les panicules infectées. Si vous avez eu des problèmes de faux charbon, labourez votre champ en profondeur 1 fois après la récolte. En cultivant une culture saine, vous obtiendrez une récolte abondante.